Nunga dijou Tuhan do sada tumpal na saut, i ma Bapa Uda Ompung si Aksa. Jeo ma kesempatanta terakhir paborhathon, sipata songon i hita tu inang uda dohot halak ito dohot lae, dison ma saatna hita mangkatai, amang da. Jadi tamulai ma acaranta. Wah. Allah Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, puji dan syukur terima kasih kepada-Mu ya Tuhan Yesus yang baik, untuk pagi hari yang indah ini, kalau kami boleh ada ya Tuhan di tempat ini ya Tuhan, di dalam acara berduka kembalinya Ompung Sendiri kepada-Mu Tuhan. Kami saat ini semua ya Tuhan, sanak saudara pinompar ya Tuhan, dari Ompung Pastoran, Ompung Togu, Ompung Anton Tuhan, kami satu hati saat ini Tuhan, meminta kepada-Mu Tuhan, berikan kemudahan, kelancaran dari awal pertengahan hingga acara ini berakhir. Roh Kudus menuntun kami semua. Lalu kami serahkan Tuhan acara ini demi acara sampai selesai. Ya Tuhan, dari martonggo raja sampai selesai, sampai pemakaman nanti, campur tangan Tuhan, pimpinan daripada Tuhan menyertai kami semua. Terima kasih ya Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Ompung, selamat jalan Ompung ya. Ini Betty, Pung, memang selama menikah memang belum pernah kita ketemu, Pung. Baru kayak gini lah ketemu sama Ompung. Minta maaf aku, Ompung, ya. Kalau memang ada perlakuan atau kata-kata misalnya di grup ya, misalnya nggak sering telepon Ompung, nanya-nanya kabar. Selamat jalan ya, Ompung, ya. Kami yang ditinggalkan sama Ompung di sini sehat-sehat. Ompung di sana bersama Tuhan Yesus, nyanyi-nyanyi lah, sehat Ompung ya. Selamat jalan ya, Ompung, ya. Buat Ompung boru, Ompung sehat-sehat Ompung ya. Makin apa, sabar dan kuat buat Ompung ya, jangan sakit-sakit lagi, jangan terlalu capek dan banyak istirahat ya Ompung. Terus buat Nang Uda, tetap semangat sama Uda juga, banyak rezeki dan selalu diberkati dalam segala nami molo tung adong hahurangan tulang. Sai pe memang unang gabe i mangurangi sahat tu harajaon ni Tuhan. Selamat jalan ma di tulang, selamat tinggal di hami beremuna. Songon i na tutu, tambah sehat da, na tulang da. Sama-sama kita berdoa. Sama do hita na mandapot binoan sude na tulang da. Ate, mamak ni si Excel ate. Songon i ma dohot bapak ni si Excel ate. Songon i ma sian hami. Selamat jalan ya, Pak. Udah nggak sakit ya, Pak. Kalau ada salah kami, ampuni kami ya, Pak. Hari ini Elanya nggak bisa ikut, Pak. Bapak udah senang sama Tuhan Yesus di sorga ya, Pak, ya. Selamat jalan ya, Pak. Damai sama Tuhan Yesus di sorga ya. Sehat-sehat ya, Nanda, ya. Jaga kesehatan ya, Nanda. Nggak gampang juga, Nanda. Tapi tetap kuat ya, Nanda, ya. Buat adik juga, Axel. Sehat-sehat ya, Dek, ya. Jaga mama ya, Dek. Kau juga jaga kesehatan. Ya, sehat. Axel, terus kita urus ya. Lanjutkan. Iya. Ya. Maafin aku ya, Da. Yang terakhir kita ketemu, udah sering nelfon aku, kadang-kadang diangkat, maafin aku ya. Udah nggak sakit lagi. Udah, sudah tenang di sana. Maafin aku ya, Da. Kalau misalnya mungkin aku punya salah atau tingkah lakuku yang mungkin kurang berkenan. Itu juga buat Ina Uda. Yang udah sehat ya. Udah senang di sana. Sekarang yang Ina Uda pikirkan itu Melda, Excel, dan abang ya. Aku berharap kita kompak selalu. Ina Uda sehat terus, sukacita, dan selalu berharap yang terbaik. Begitu juga Adik, sukacita ya, Dek. Diberikan kesehatan, kekuatan. Sayang sama mama, karena yang tinggal mama ya. Sehat selalu dan terus tetap berjalan untuk kehidupan ini walaupun udah tidak ada. Sehat terus ya, Nanda, ya. Tuhan memberkati. Kumpulan yang berbahagia di hari ini. Memang kita akan memberangkatkan anak yang baik, yang telah menciptakan anak-anak, anak-anak Austin, Alvin, yang telah Sudah senang lama di sana. Tuhanlah beserta Amang di tempat yang terbaik, Amang, ya. Selamat jalan, Amang. Kiranya kami boleh melakukan yang sudah Amang contohkan kepada kami semua. Untuk Inang sama sehat-sehat Inang selalu. Bagaimana kita yang hidup di dunia ini, itu yang harus kita pikirkan, kita lakukan yang terbaik, lebih dekat sama Tuhan. Karena di dunia ini yang pasti adalah kematian. Kapan kita dipanggil itu indah pada waktunya Tuhan. Jadi yang terbaiklah yang bisa kita lakukan. Tetap kuat, Inang, tetap sehat, jaga kesehatan. Karena masih ada Axel, masih ada Eda, sama Mang Bao yang butuh Inang. Bapak Mang Bao sama Eda juga jaga kesehatan ya. Udah ya. Sama-sama kok kita bersedih. Sama-sama kita kesedihan Eda sama kesedihan kami. Nggak ada rasanya dari kami menikah. Emang selalu ada sama Inang. Ya. Udah nggak bisa ngomong lagi lah. Kalau bisa. Mungkin nyanyi kali ya. Ada nggak yang bisa ngirimin? Mana penyanyi? Mau nyanyi? Aku kan nyangka kedatangan kakak yang terakhir bawa makanan itu pertemuan kita yang terakhir. Karena baik banget. Kita makan bareng. Aku nggak tahu itu yang terakhir pertemuan kita. Selamat jalan, Nek. Semoga kakak bahagia. Maaf juga ya, Jeff, nggak bisa ikut karena ujian. Kami nggak. Maaf juga kalau kami ada salah. Kalau kami kurang maksimal ya, Dek. Kebaikan kakak akan selalu kami kenang. Kakak udah, bapak sehat, kakak ada sehat, kakak bapak. Selamat malam, Kakak. Selamat malam. Kakak sehat-sehat. Mana Pak Joel? Siapa? Abang aha, Bang? Aku mau dengar suara mati. Ah, Bapak, nggak bisa mengubah. Abang melihatku. Semoga ya, Bang. Selamat jalan, Bang. Terima kasih nasihat-nasihat muda. Kita sering juga, sering kepikiran mengenai beban yang bisa kamu. Saut, yang selalu siap. Ya Allah, dengan dia semua. Ayo kita ketemu tanggal 8. Luar biasa. Banyak kenangan yang indah saat kau sudah kasih. Selamat jalan. Tuhan memberkati. Selamat jalan, Bapak Tua. Terima kasih, 8 tahun terakhir sudah memberikan memori yang baik. Aku terus terang baru kenal Bapak Tua di tahun 2018. Tapi selama itu aku menganggap Bapak Tua adalah sosok panutan. Terima kasih sudah memberikan banyak kata, Bapak Tua, yang satu kusesali. 2 hari yang lalu sebelum Bapak Tua pulang, Bapak Tua sempat WA, tapi karena aku saking sibuknya, aku sampai lama membalas Bapak Tua. Untuk undur diri, mohon maaf untuk Bapak Tua. Tugas Bapak Tua sudah selesai. Ya, punya cucu, punya anak yang baik, Bapak Tua. Kami datang di sini untuk mengantar kepulangan Bapak Tua ke rumah Bapak yang kekal. Siap-siap ma hami na tinggal ho. Tenanglah bersama Bapa di surga, damai bersama Bapa di surga. Buat yang muda, semangat. Lo, lae, lo, mamaku, lo, manito sama lae yang bisa menguatkan, kita saling mendoakan, semoga kita kompak, sehat, dan selalu kuat. Demikian. Rasain bapakku. Waalaikumsalam. Oke. Apa yang cerita dia, Bapak on? Yang belum tercapai, belum terwujud. Kok Bapak Saudari? Sudah satu dua. Dua kali menuju. Gitu. Dia udah tua, udah saudari. Lanjut di bakon. Ya. Sehat-sehat. Selamat tinggal, Amang. Selamat jalan, Amang. Terima kasih untuk hari-hari yang sudah dilalui. Kiranya perjalanan ke depan sesuai dengan iman yang didasarkan kepada Kristus dan menempati tempat yang Tuhan telah sediakan. Selamat tinggallah kepada kami. Kiranya Tuhan juga yang menolong kami untuk boleh belajar dari apa yang Tuhan telah karyakan di dalam diri Amang semasa hidup. Dan semoga kami boleh menjalani hidup kami sesuai dengan apa yang Tuhan telah tetapkan untuk kami kerjakan di tengah-tengah dunia. Untuk inang, abang, kakak, hari ini semoga bisa menikmati hari terakhir bersama dengan Amang. Kita sama-sama mengingat segala apa yang sudah, kenangan apa yang sudah Amang lakukan di tengah-tengah dunia ini, dan ini akan kita ingat kembali setelah hari ini. Akan ada hari-hari di mana kita akan mengingat kembali masa-masa bagaimana Amang bersama-sama kita. Jadi, selamat jalan, Mas Dian. Uda. Terima kasih ya, sudah pulang kamu terakhir kemarin. Terima kasih ya, Uda. Uda udah nggak sakit. Biar kami di sini tinggal sampai sehat juga. Senang sama Tuhan di surga. Dan ditempatkan Tuhan di posisi yang terbaik untuk Yesus. Buat Amang Uda, Kaka Axel dan Abang, sehat-sehat. Kita sama-sama merasakan kehilangan juga. Biarlah kita semakin terhibur, semakin terhibur dan berkekuatan untuk menjalani hari. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, keluarga Purba, boru bere nami, asa taparingan be ma parhundulta, asa tamulai angkulanta. Jadi ulang hami sahali nai di hita na mardongan tubu Purba, boru bere nami, asa taparingan be ma parhundulta mangadopi raja ni hulahulanta. Masihaturan ma hita di angka parhundulta. Jadi songon i do di hamu saluhutna na marsangapi hami, parhundul tulang nami parjolo, raja nami, hami minta maaf tu hamuna alani keterlambatan ni acara on. Ya, dua nami do hami, Patricia, Patricia, mangacara, alai songon i do situasina, raja nami, parjolo hami minta maaf tu hamuna saluhutna. Di hita na mardongan tubu taparingan parhundulta. Sian anggi doli nami, Ompu Hamiaran, dison ma. Bapak Joy. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu na marsangapi hami, tulang nami, tulang nami, tulang nami Raja Sinaga, tulang nami Raja Pakka, tulang nami Raja Sihite, tulang Lobo, Raja Moro, hulahula na marhahamaranggi Raja Panjaitan, hulahula na marhahamaranggi Raja Sitohang. Saonari raja nami, parjolo ma jo tangkas hami, di roha hulahula nami, hulahula nami Raja Sinaga, masuk ma hamu raja nami, Raja Sinaga, mauliate. Tulang nami Raja Pakpahan, tutur ma hamu raja nami, di na huparade hami. Hulahula, tulang Pakpahan. Tulang Pakpahan. Masi hamu raja nami. Mauliate, tulang Raja Sihite. Mauliate, hulahula na, tulang Rorobot, Raja Manurung. Mauliate, tulang. Hulahula na marhahamaranggi Raja Panjaitan. Hulahula na marhahamaranggi Raja Panjaitan. Di dalam, horas. Hulahula na marhahamaranggi Raja Sitohang. Hulahula na marhahamaranggi Raja Sitohang. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna hulahula nami, hulahula nami na marsangapi hami, raja nami. Andorang so tabuka pangkataion raja nami. Andorang so tabuka pangkataion raja nami. Lean hamu ma jo partingkian di hami. Asa pasadaphon hami di dalam pasahathon, di dalam pandarhon na gompang ni suhut nami na songon daging nami, hombar tu partuat ni ama na taholon. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, hombar tu partuat. Dison do hamu raja ni tulang nami, hombar tu partuat. Jadi, songon na songon do raja nami, di songon on, songon on raja nami. Mandok natuatua, marduga, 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 marduga. Mabona ni hasuhuton, raja Panamboli, di Lotpa, partingkian raja ni siulian pasahat ma di hamuna. Boti ma. Mauliate ma, mauliate ma, kas tu sisada lobi. Ulaon masuk hama dia be. So, di dos rantai. Hita na mardongan tubu. Jadi, hasuhuton nai, tu hita saluhutna, pomparan ni ompunta Raja Parhorbo, Raja Sibulanbatu, Raja Parhorbo, Raja Parhorbo. Ani, dos ma hata, menurut au pe dison. Nai, mangaringashon siparingasononta, mangido sipangidoonta. Angka panuturion tu hulahulanta, angka hulahulanta, angka saluhutna, sian hami pe. Ani mangido hami ma, songon i hita di pangkuburan be, asa rap hita mangido tu hulahulanta. Nang di hamu boru nami pe, boru nami, dohot hulahula nami. Jadi, dendang ma ulaon hami. Molo tung adong na hurang dia on, manang ma hita asa paonean. Jadi, tapasonang ma ate. Asa songon i ma di hamu na hupasangapi hami saluhutna, hulahula nami dohot tulang nami. Tulang na burju, asa tangkas annon hutariashon hami pangidoan nami tu hamuna hulahula nami dohot tulang nami. Songon dia na masa di hami pamoruonmuna, loas hamu ma jo raja nami di jahahon hasuhuton nami, jujur ngolu ni ama na jumolo di hata. Lalu amangboru, lalu hamu. Mauliate tu tulang, tu sude horong ni hulahula dohot di hita angka na marhua tubu, songon i boru dohot bere, bere na adong dison. Ia dijaha ma jujur ngolu ni ama na huhaholongi hami. Jujur ngolu. Goar Manat Maruli Purba. Tubu di Lumban Gorat, 25 Mei 1955. Anak ni G. Purba boru Pakpahan, Ompu Binsar Purba. Ia Ompu Binsar doli anak ni ompu nami boru Sihite. Opat na marhahamaranggi, opat, Ompu Binsar ma anak si nomor tolu. Ompu Binsar doli mangalap tu boru Pakpahan. Anakna lima, dua ma anak baoa, tolu ma anak borua. Anak siangkangan mangalap boru Panjaitan. Opat ma anakna, sada anak baoa, tolu anak borua. Boru siangkangan marhamulian ma tu marga Nainggolan. Opat anak, ia tolu anak baoa, sada anak borua. Boru si nomor dua marhamulian ma tu marga Munte. Sia dakdanak, ia onom anak baoa, tolu anak borua. Boru nomor tolu marhamulian ma tu marga Sihite. Ia onom anakna, tolu anak baoa, tolu anak borua. Anak siampudan ma ama nami naung jumolo on. Marhasohotan dohot ina nami boru Sinaga, tanggal 1 Desember 1979. Dibasabasa Tuhan ma dua dakdanak boru. Parjolo marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Pakpahan. Sada ma dakdanak na margoar Excel Pakpahan. Paduahon marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Sihite. Opat ma dakdanak, i ma tolu anak baoa, sada anak borua. Pungu ma sude pomparan ni ama na huhaholongi hami on sia halak. Riwayat parsahiton, hurang lobi 3 minggu ma dirawat di Rumah Sakit Pasar Rebo. Marujung ngolu ma hari Jumat, 6 Maret 2026, pukul 23.53. Songon i ma jojor ngolu ni amanami on. Mauliate. Mauliate ma. Rajanami, tulang na burju, di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami na huparsangapi hami. I ma na masa di hami tulang. Jumolo dilehon Tuhanta sada ama sian tongatonganami, panggoronmuna di hamuna. Rajanami, nunga tangkas nangkin diajarhon hasuhutonnami. Ianggo umur ni amanami on, nunga ganjang umurna, 70 taon lobi ma dilehon Tuhanta umur ni ibana. Songon i ma tulang na burju, humangan hami ma saluhutna. Songon i ma tongtong nang di parianakhon. Tulang, ianggo tangiangmuna rajanami, hujalo hami tangkas do i. Di marhasohotan amanami on tu boru ni hulahulanami Raja Sinaga. Tangiang sian saluhutna hamu horong ni hulahula dohot tulangnami. Tangkas do dipangidohon hamu. Asa tubuan laklak tubuan singkoru, tubuan anak tubuan boru. Donganna sahat tu na so matua. Rajanami, di parianakhonon ni amanami on, songon i ma haroa. Ndada simanuk-manuk sipontaran do ra, sitolu turpuk siahut lomo ni roha. Molo tung pe holan boru dua dipasahat tu amanami on. Dua, bayangkon. Molo tung pe holan boru dipasahat tu amanami on. Dihamauliatehon keluarga ni amanami on do i. Nang inanami boru Sinaga, dihamauliatehon do i tu Tuhanta. Tongtong do sidok mauliate nasida. Ndang adong be, on do singkop ni pasupasu na dilehon Tuhanta di parrumatanggaon nasida. Di parngurunguru, di pargodang, sahat do tu na marhamulian, nunga tangkas marpahompu sian boru hela na dua i. I ma nangkin naung hita bege panggoaranna Ompu ni si Akser, laos tongtong i ma sian hela na marboru Pakpahan tu Raja Pakpahan, laos tu Raja Sihite nangkin opat ianakhon. Tulang na burju saluhutna hamu hulahulanami, mangido hami tu hamuna tulang. Sada rohanami pamoruonmuna Raja Purba. Dos tahinami, ingkon sangap amanami on paborhatonta mandapothon Tuhanta nang marhite paradatonta i. I ma nian pangidoannami. Nian anggo adat Batak i ndang na pola masiajaran be hita rajanami. Sude do hita botosa molo tung asa singkop di adat saur matua, titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, jala nga singkop sude, ndang adong pasadohonna. Alai rajanami, molo tung ganjang pe hubaen hatorangan on, naeng palsuon do hami naeng mangido, mangelek, manomba hamu hulahulanami, asa nian di sangkapnami, sangkapnami na mardongan tubu Raja Purba. Sangap paborhathon amanami on. I ma naeng pangidoannami rajanami. Ianggo goarna i ndang dison be hita na gabe bertemu rajanami. Alai paborhatonta ma nian amanami on songon hombar tu adat saur matua. Asa tung sangap ibana borhat, hami pe dapotan angka las roha, lumobi keluarga, inanami ro di anakhon na tinggalhonna i, nang angka na marhahamaranggi, singkop las rohana. Songon i ma pangidoannami rajanami, asa hombar tu adat saur matua ma nian paborhatonta amanami on. Asa i ma naeng tariasonnami, i ma jo pangidoannami tu hamu hulahulanami. Mauliate ma amangboru, hita lanjut tutu. Ndang simanuk-manuk anak sipontaran do ra, ndang sitolu turpuk anak saur matua ni roha. Toho ma tutu di parsinta na tuatua do na jolo, titir ma nian maranak, titir marboru, songon i titir marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alai anggo songon hami sian hulahula, ndang boi be hita sebetulna na maradat on terlalu terikat dan statis, ya, harus dinamis. Ai molo sangidoanton dengkon na songon i, boha ma angka natuatua naung mar-90 taon, hape angka biarawati do dohot pastor anak. Sundat do baenonta tusi saurmatua, tarsongon on ma rupani na hudok ingkon fleksibel do baenonta mate. Alai tung so sian hami apala tulang, ndang barani dope mangulumhon i anggo so jolo marpanungkun hami tu angka hami saluhutna hulahulamuna dohot tulangmuna. Parjolo nasiam ma tu anggi ni parhundul nami. Mauliate tu Raja Sinaga. Na mangalean partingkian tu hami hulahula Raja Sinaga. Amangboru Raja Purba. Na uli tulang. Tangkas do ditariashon amangboru nangkining ianakhonna dua boru ate. Tulang. Dua do manang na sada? Dua tulang. Dua. Sada. Dua. Dua. Sada ma tu Pakpahan, sada ma tu Sihite. Tangkas dihatahon amangboru do nangkining dua do boru. Alai asa rap do on, asa tangkas sude, digora hamu do amangboru hulahula na manjahit. Boha do? Unang do diulahon hami saur matua, alai mangelek hamu. Songon dia do posisi ni hulahula na manjahit on? Unang do, ai molo adong do hulahula na manjahit, ndang pola songon i, alai patorang hamu ma. Boasa adong tarjou dison hulahula na manjahit? Santabi di hamu haporseaon nami. Mauliate raja nami. Andor songon i tutu tariashon nami do. Mansai sada do roha ni amanami, dua ma nangkin na martinodohon dijahaon di jujur ngolu i. Hahana na parsorong na mangalap boru Panjaitan. Adong anak sian nasida, dia dietong amanami on do na anakna on, i ma na mangalap boru Tuhan i. Jala i do pangidoanna, anakku do i, nang pe anak ni hami. I do raja nami umbahen na hupanggorahon hami hulahula Raja Sitohang. Songon i ma hatorangan na tulang na burju. Jadi mauliate ma amangboru. Jadi tangkas do tutu anak ni hahana do anak ni anggina. Jadi nian pos ma rohana. Hami ma songon tulang. Na adong do tutu iboto ni ibebere nami. Pos ma rohana. Manang na songon dia pe na baenonmu adat na hombar tu na mariboto, hamu ma patupahon i ate. Antong mauliate ma amangboru di pangidoanmu. Nangkining ulaonta, pamoruonta ma on di ulaon saur matua. Amangboru sian hami. Ndada pola dohonon, tangkok tu sidea, tuan Sibuli, di dia na muli, disi ma taparean. Ndada pola tusi amangboru, songon dia ma pangidoanta, tangiangta tu Amanta na martua Debata, di las ni rohanta, di las ni rohamu, di uli, siuliuli dohot siuli basa na pinasahatna tu hamu, dipangido hamu tutu di ulaon saur matua, sian hami pe, hulahula Raja Sinaga, satolop ma, nangkin nga marhusip-husip ahu dohot Raja Pakpahan. Nasida pe satolop do di ulaon saur matua. Sidok boti ma. Jadi songon i ma muse pinasahat ma partingkian tu bona tulang Raja Sihite. Satolop. Pinangido ma muse partingkian tu tulang rorobot Raja Manurung. Satolop. Hulahula na marhahamaranggi Raja Panjaitan. Satolop. Hulahula anak manjae Raja Sitohang. Raksa dope. Jadi songon i ma amangboru na burju. Jadi satolop do hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulangmuna. Boha asa las rohamuna pamoruon nami, hutolopi hami ma, ia ulaonta sadari on ala i ma ulos, sorry, ulaon saur matua. Boasa hami partingkian on. Mauliate godang ma raja nami. Nunga mariaia hami, marolopolop hami, ala tong di na hupangido hami tu hamu na hulahula nami dia. Hombar tusi ma raja nami, di na paborhathon marhite adat ama na tahaholongi on, beremuna, helamuna on. Pangidoan nami tu hamuna tulang nami Raja Pakpahan. Hamu ma raja nami na pasahathon ulos saput ni ama nami. Laos songon i ma tongtong tu hulahula nami Raja Sinaga. Sampe tua ni ina nami, sai hamu ma raja nami. I ma pangidoan nami tu hamuna sipasahatonmuna tu ama nami dohot ina nami. Raja nami, tangkas do pangidoan nami. Sihol do hami di angka tangiang pasupasu sian hamuna hulahula nami dohot tulang nami. Asa hombar tusi hamu raja nami, tongtong ma tangiang hamu saluhutna. Asa tongtong saluhutna keluarga na tinggalhon ni ama nami on taruli angka gogo nang pasupasu Amanta Debata. Di pangidoan nami tu hamuna, lumobi tu tulang nami Raja Pakpahan, tu hulahula nami Raja Sinaga, i ma jo pasahat hami tu hamuna. Mauliate, tingki pasahat hami tu hamuna. Mauliate amangboru. Jadi nangkin i dihatahon hamu, dipangidohon hamu sian hami tulang Pakpahan ma na gabe pasahat ulos saput. Jala sian hulahulamuna ma Raja Sinaga na pasahathon ulos saur matua. Saur matua, sorry, sorry, sorry. Sapetua, sapetua. Jadi las tuson amangboru tong, marpanungkun hami, anggo di huta nami memang didok tong ulos saput. Alai molo di hami didok tong muse ulos tutup batang. Jadi antar songon dia pe annon hilala hamu ma na mangaturhon i. Na uli tulang na usu. Jadi adong do na gabe anggo ari on ulos tutup batang. Jadi ndang pola ingkon boanon ni amangboru nami on pe. Hamu ma na mangaturhon. Jadi molo tu angka na asing, annon ma tahatai ate. Langsung ma. Langsung ma raja nami. Jadi parjolo ma sian hami tulang. Jadi tarsongon i ma ra. Ala tulang do hami nangkin i di jujur ngolu dihatahon hamuna. Dua ma pahompu nami boru. Sada ma, adong ma muse pahompuna opat. Hape kan adong do bere nami on na marhahamaranggi. Dohot ibotona jala adong. Adong do. Jadi molo didok roha nami amangboru, lima ma sian hami. Sada ulos saput, lima ma. Opat ma ulos saput. Sorry, opat ma ulos holong, sada ma ulos saput. Mauliate ma tulang. Sipatupaon nami annon, ba na parjolo annon sada parsadaan ma pahompu nami boru, parsadaan ma muse pahompu ni boru nami. Dung i sada ma muse tu anggi hamaranggi ni bere nami na monding on. Sada ma muse tu iboto ni na monding on. Tarsongon i ma raja. Mauliate raja nami. Boha didok roha ni na uli tulang. Adong na hurang? Manang adong sioroan? Ndang adong sioroan disi tulang. Mauliate ma. Hupasahat hami tu anggi doli, tu anggi parhundul. Jadi mauliate ma, mauliate ma di hamu haha parhundul nami Raja Pakpahan. Tangkas songon i ma di hamu amangboru nami Raja Purba. Tangkas do nangkining dipangido hamu ma tutu ulos saput sian tulangmu Raja Pakpahan. Sampe dua ma sian hami Raja Sinaga songon hulahula. Boha do amangboru pardalan, langsung do manang na? Molo ulos sampe dua on langsung ma tu barana. Ndang pola sian simanjujung. Ndang sian simanjujung. I do. Ndang, ndang sian simanjujung. Jadi mauliate ma. Jadi ndang pola be sian simanjujung ate. Hape molo sian simanjujung i, paboa na mabalu memang na kan ditinggalhon amangboru on, lae nami on, alai unang do ulos sampe dua, langsung nama tu abarana. I do, ala molo sari matua do tulang, ingkon jolo ditujungkon di hami. Alai molo nunga saur matua tajolo tulang, langsung ma tu abarana. Songon i ma raja nami. Na uli, na uli ma amangboru. Asa diskusinta, asa pas do manang amang di atas. Jadi hami pe annon mangulahon sesuai dohot naung tahatai di tingki on. Sahat ma di parbue ni holong. Tangkas nangkining, dua ma boru ni iboto nami on, sada-sada ma i, sada ma tu pahompu. Oke, na uli tulang. Sada ma tu pahompu saluhut. Mauliate tulang. Tolu ma tulang. Tolu ma. Tolu ma, alai tong do hami terbuka. Atik boha, adong sipangidoonmuna sian i di luar ni. Mauliate ma. I ma pangantusion nami molo ro hami sian hulahula. Jadi pinompar ni namboru nami on, iboto nami on do ulosan nami. Molo tu tulang, sahat ma tu ginjang. Alai atik adong sihol rohamuna na ingkon pasahaton nami tu na marhahamaranggi dohot angka ibotona. Ai mual na tio riok-riok tu pungu pasu hulahula na burju do hami. Tangkas na ringgas na masumasu. Boha amangboru? Raja nami, nunga tung singkop. Dos roha nami do apala suhuton. Nunga tung singkop. Mauliate, hupalas hami ma tu na burju. Na tolu i ma ditamba sampe tua. Olo, tulang. Mauliate ma. Jadi songon i ma hata sian hulahula Raja Sinaga. Pinasahat ma tu hamu parhundul nami Raja Pakpahan. Mauliate ma nian di parhundul nami Raja Sinaga, songon i pinasahat ma partingkian tu bona tulang Raja Sihite. Mauliate ma tutu di hita saluhutna di bagas tingki on. Molo sian hami tulang, bona tulang opat. Opat molo sian hami. Berarti sada ma tu bere nami baoa. Baru tu bere nami boru, sada-sada, baru sada ma tu pura. Langsung lima lah. Langsung nami. Oh, alana tu ginjang tu nasida tulang. Alana tu ginjang. Mauliate ma tu tulang, bona tulang Raja Sihite, pinasahat partingkian tu tulang rorobot Raja Manurung. Mauliate ma, pasahat hami tu Raja Purba, songon i Raja Pakpahan dohot amangboru nami Raja Sinaga. Jadi, nga huhatai hami dohot amangboru Sinaga na jala nga husiampot. Jadi sada ma na boi pasahaton nami tu ibebere nami mewakili, jala sada ma tu pahompu nami. Jadi dua ma. Mauliate ma raja nami. Mauliate. Mauliate ma tulang. Hulahula na marhahamaranggi Raja Panjaitan. Suatu murah, muruk tulang tulang. Jadi mauliate ma, molo sian hami hulahula na marhahamaranggi. Dua bulung ma raja nami boru. Sada ma i tu lae nami na sian Sorong, sada ma i tu pomparan ni damang naung jumolo. Boti ma. Mauliate ma raja nami. Mauliate ma di hulahula na marhahamaranggi Raja Panjaitan, saonari tu hulahula ni anak manjae Raja Sitohang, annon barita na rate, amang Sitohang. Ya, dua ma sian halahi ninna. Jadi, tarsongon i ma ulos holong na naeng sipasahaton ni amangboru saonari. Boha? Raja nami, asa hutariushon hami songon dia di angka konsep nami, asa mangido hami annon raja nami, tutubi hamu hami. Tulang na burju, di na paborhathon ama nami on hita. Tangkas do tong pangidoan nami, ia boan ni ama nami on, raja nami, patupaon nami, buaton nami do sigagat duhut, lombu sitio ma raja nami. Parjambaran na masa di huta nami, tulang na burju, tu tulang nami Raja Pakpahan, pasahaton nami ma tulang tombuk. Tu hulahula nami Raja Sinaga, pasahaton nami ma tulang bona. Sian sombasomba ma annon, sombasomba na gogo ma tu bona tulang nami Raja Sihite, tulang rorobot nami Raja Manurung. Songon i nang di hulahula nami dohot nang panjae, sian sombasomba ma pasahaton nami. Raja nami, laos mangido hami. I ma panggoaran ni parjambaran na masa di huta nami. Alai raja nami, hombar tu situasi, mangido mangaingan hami tu hamu na hulahula nami. Molo tung gabe singkat ni fisik na i raja nami, jambar na pir, ringgit simata annon hupasahat hami tu hamu na hulahula nami, tulang nami, ndang mamparkurangi di sangapmuna raja nami. Tulang na burju, laos pasahaton nami ma annon di tingki na mangampu di harorona, jambar mangihut ma goarna tulang na burju. Jadi, hutariashon hami ma ate tulang ate. Di mangadophon hamuna saluhutna hulahula nami dohot tulang nami. Na parjolo sahali, konsep hami tulang, dung simpul hita annon sian on. Mompo ma jo ama nami on tu jabu-jabu na so dibuka tanganna i. Laos disaksihon hamu raja nami, laos disi ma annon disimpuli pangkataionta, i ma sipangidoan nami. Ihut tusi raja nami, dung tama mompo ama na taharohon on tu jabu-jabu na so dibuka tanganna i. Laos mangido ma hami tulang na burju di hamu na hulahula nami. Disi ma diaduti ma pasahathon saput tu ama nami on. Laos pasahathon sampe tua tu ina nami. Dung simpul raja nami, mangulon ma jo hita satongkin. Dung mangulon hita satongkin, hira-hira 5 menit, 10 menit. Jouon nai ma hami ma di haroromuna raja nami, di na mamboan angka parbue na pir, singkat ni eme na marnundu, boras pinung topi. Dison ma annon laos pasahathon angka parbue ni holong ma hamu raja nami. Pangidoan nami tulang na burju di angka sihuasonta, nunga dos rohanta nangkin. Ianggo goar ni ulaonta on nunga ulaon saur matua. Ndada pe maracara be di hita na pasahathon on. Di na pangido tortormuna i ma raja nami. Tangiang pasupasu sipasahatonmuna tu hami angka gellengmuna. Laos disi ma raja nami mangido hami partingkian, asa dison ma pasahat hami pangampuon nami. Di na pasahathon pangampuon nami hami tu hamuna, tu tulang nami Raja Pakpahan. Dison ma raja nami pasahaton nami piso na ganjang. Ihut ma annon pasahaton nami pasituak na tonggi. Molo tung pe so tu tanganmuna pasahat hami raja nami. Sai pasahathon hami raja nami, naung ris ma hamu annon, hamuna mangaku. Laos dison ma tongtong pasahat hami singkat ni parjambaran, jambar na pir. On ma jo na boi pasahaton nami tu hamuna. Laos songon i nang tu hamuna, hamuna hulahula nami Raja Sinaga. Di haroromuna nami, piso dope na boi pasahaton nami tu hamuna raja nami. Laos pasahaton nami pasituak na tonggi dohot parjambaran, dohot parnogohan hami nangkin. Tu saluhutna horong ni hulahula na huborok hami nangkin. Angka pisopiso raja nami, pasituak na tonggi dohot parjambaran. Di tingki na mangampu i ma raja nami. Ulaonta on ulaon sadari. So tung ma pangkurangi raja nami molo so tung manangkok hami tu bagas muse. Angka partingkian, angka situasinta di tano parsadaan raja nami. Tarsongon i ma jo parjolo di angka konsep ni partingkian na manjalo haroro. Tulang na burju di urutanna annon parjolo ma tulang nami Raja Pakpahan. Baru annon muse Raja Sinaga. Songon i ma annon nang di angka hulahula nami. Dung simpul hita acara adat na manjalo hulahula. Tongtong dope urutanta raja nami tu acara umum, acara paborhathon songon i. Songon i tapatupa di parsadaan on. Raja nami, annon dapot do partingkian jumpa di ombasna. Di hamuna hulahula nami dohot tulang nami. Jouon nami do hamu saluhutna. Alai sian elek ni roha hami mangido, molo tung sahali manjou pe hami di na paampuhon angka hata pasu, hata na uli raja nami, ndang mangkurangi di angka songon-songonmuna. Raja nami, raja ni hulahula, hutorus hami ma jo konsep nami. Tulang, di acara umum annon dung sae pangampuon, pasahaton nami ma tu huria HKBP Pondok Gede. Dung simpul hira-hira diparetokhon partingkian jam 1, diparetokhon. Sai boi ma annon tatu. Jadi annon laos dung simpul i parbadanna laos di TPU Pondok Rangon. Raja nami, raja ni hulahula. Hombar tu partingkian na hupatorang hami nangkin. Tung songon dia pe annon partingkian, pangatur ni partingkian di pangulahonta. Pangidoan nami, molo tung pe ndang apala pas singkop dope hulahula annon, tabereng ma di angka. Alai hira-hira jam 12 ma annon hita raja nami mangalap gogo marsipanganon, dison ma hita raja nami mangulon marsipanganon. Tarsongon on ma konsep-konsep sian hami tulang na burju. Atik boha di konsep nami on tulang, adong angka na hurang lobi, tuturi hamu hami. I ma pangidoan nami, pasahat hami partingkian tu hamuna. Mauliate ma amangboru, nunga jojor hupatorang hamu nangkin na parjolo, nunga dihatahon hamu iabuan ni bere nami on, i ma Sigagak dohot Bati. Alai bangkona ni amangboru, sai adong boha ni hulahula on. Molo didok hamu Sigagak Udut, unang gabe asing dilehon hamu tu hami. Parjambaran. Tong ma, dia digoari hamu nangkining tulang bona dohot. Raja nami, anggo hami mandokkon pos ma hamu tulang. Na uli. Jadi na paduahon nangkining didok hamu parjolo ma jo hamu manjalo hami tulang dohot hulahula. Mangiha ruar ma muse hami jouonmuna annon. Jadi adong do na mangulahon songon i, alai adong do tong na mangulahon masuk ma tulang lak disi ma lahi, torus habis marsaput lak disi pasahathon angka ulos holong i mangabit di partingkian. Alai anggo di ulos saur matua tong nga ro songon na nidokmuna i. Molo tung ingkon jolo haruar hami goranmuna muse, hami mangarade ma disi. Jadi na patoluhon nangkin didok hamu, ndang adong be songon na mandok hata, ulaon panortorion, na ulaon songon na matua. Jadi di hita saluhutna horong ni tulang, hulahula. Ra, boha amangboru, holan hami tulang ma annon na mambuka tangiang dohot ende songon na mamuhai ulaon on, asing i annon sude panortorion nama. Manang boha konsepmu? Raja nami, pangidoan nami, di tingki na pasahathon saput dohot sampe tua i, disi ma tabuka di bagasan tangiang, ende dohot tangiang. Songon i ma raja nami. Oh, jadi rap masuk ma hami dohot hulahulamuna Raja Sinaga. Tapi dia te, dia ni, bila te, rap gora hamu ma hami annon, sada do annon acara nami, nang pe asing na hupasahat hami. Hata tarsongon i ma ra kan? Adong do hata ni saput tulang, adong do hata. Oh, jadi mauliate ma sahat tusi annon, jadi dung digora hita annon hulahula dohot tulang, kaluar do hita baru annon goraon nasida hita muse tu bagasan. Jadi molo parjambaran dohot angka pisopiso, parjambaran ndang hora di na maralaman, alaman be ate, laos disi ma pasahatonmuna. Disi ma pasahat hami tu hamuna hulahula. Molo di Jakarta on pe holan boarna do maralaman anggo bangke i tong anggo di bagasan. Tarsongon i nama ra ate. Nah, jadi mauliate ma, sipangolopi ma hami disi. Dung i nangkining tangkas do hami tongotongo na ate. I do raja nami. Musikna tahe. Raja nami, ianggo musikta kombinasi ma tulang na burju. Ndang apala singkop ogung sabangunan. Alai maung-maung na sijapang i, ditamba uni-unian na singkitan, i do baen nami laho manombo. Na uli amangboru. Jadi asa huparingan hami do panortoron. Na uli tulang na burju. Jadi tarsongon i ma ra, alai ate da, na matua i da. Ndang sai ingot be hana ni pasahat ni amangboru tu nangkin. Hupasahat jo tu anggi parhundul. Ate do adong sitabor. Jadi mauliate ma di haha parhundul. Tangkas do tutu ditariashon amangboru Raja Purba songon rundown ni acara. Dung simpul hami annon pasahat sampe tua, haha parhundul nai pasahathon saput, adong ma jeda. Ra disi hamu ulaonmuna ma ulaon maralaman do. Raja nami, ala didosi roha nami tulang na burju. Memang somalna songon i do. Alai anggo partingkian on raja nami, tangiangmuna i ma pamuhai ni ulaonta. I nama raja nami. Jadi na maralaman hita nami, jadi las mancar haroromuna ma. Jadi ndang manortor hamu keluarga besar Raja Purba mamulai ulaon on. Nian molo songon i do konsepmu nangkining, parjolo ma sahat saput dohot sampe tua, nian manortor ma hamu. Somalna songon i do raja nami. Alai molo pas do songon sinangkin didok ni damang on, masuk ma tulang pasahat saput, mangihut ma angka ulos holong. Lanjut ma. Alai hurimpu do nangkin amangboru, dipasahat hamu tu hami. Parjolo rap dijalo amangboru nami on ma ulos saput, dijalo namboru nami ma ulos sampe tua, maracara ma hamu. Ndang na songon i amangboru? Raja nami, tulang na burju. Boasa pola songon i hubaen hami acara ni on di angka partingkian di ulos roha nami. Alai tung so tarbaen angka ianakhon on do. Keluarga on do manjalo ulos holong, anggo so sahat dope sampe tua sian hamuna hulahula nami Raja Sinaga. On do alasanna raja nami. Ianggo hami nangkin, hami angka pamoruon on, tor sada ulos roha nami. Mauliate ma tulang. Jadi mauliate ma amangboru, molo tung hutariashon pe unang gabe hurang panuturion do sian. Mauliate raja. Molo tung na gabe songon i pe diulahon hamu, gabe ma jala horas. Songon i ma haha parhundul, na boi hutariashon, na boi hulean masukan. Sidobori ma. Wah, di hita horong ni angka tulang hulahula, adong pe sian hita. Nunga dei. Jadi, ina amangboru, ina ra, molo tung adong pe na hurang, ima jo panuturion na boi hupasahat hami tu hamu. Jadi nangkin didok hamu, molo pasahat hamu be di na pasahathon pangampu, asa hami pangampuhon tu hamu, molo sada ninna silopa gadong, dua silopa puli, tung sada hami na mangkatahon sude na dapotan ni ate. Na uli raja nami, mauliate godang. Mauliate ma raja nami, raja nami, na pasahathon nami satongkin partingkian. Na pasahathon tu boru nami dohot raja na sahuta nami. Mauliate jala malambok pusu di hamu bona suhut nami raja i Raja Purba. Ala dijalo hamuna do sangap sian hami, i ma dongan sahuta ni boru ni natuatua hami sian Cilangkap, dongan sahuta ni amang Simarmata. Di hamu Raja Purba, tung songon on pe di haroro nami, holan dua halak mewakili sian dongan sahuta. Adong dalanna amang. Sadari on pas jam 10, jam 9, adong dongan sahuta nami marga Sihombing jumolo. Ceritana, malam Minggu nari Sabtu sore, mambaen acara ma hami sian on dongan sahuta tu amanta na bostang di adopan on. Selesai acara i jam 7 malam, mulak ma hami sian on. Rap dohot amang Sihombing dohot inang i boru Siburian. Jala inang i do mandok hata sian UIK 13 HKBP Cipayung, dohot amang i mandok hata sian UIK HKBP Cipayung. Marhite na uli hami sian on marjam-jam 7.30. Mulak sian on sarapan satu jabu, langsung diserang jantung, dibuat langsung ke rumah sakit Amelia Cibubur Alternatif, kira-kira jam 9 monding. I ma tompuna. Jadi ibana i do di hamu dongan sahuta nami, Raja Purba, asa tung holan hami na dua pe ro tuson dohot damang on, marga Pakpahan do damang on. Nah, ahu marga Situmorang. Unang mangkurangi sangap ni hita di angka na mardongan sahuta. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, tinampu lan doru, bontar do nang botana. Molo hita na mardongan sahuta, sisada ulaon do hita, las ni roha, dok ni roha, tung pe di asing di angka marganta. Mauliate ma di hamu dongan sahuta. Jadi, nangkining tangkas do upaihutihut hami, hita na mangulahon ulaon pangarapoton panggorajan di hatiha on. Paborhathon natuatua on, dos tahi i ma di ulaon saur matua. Hubege hami do pangkataionmuna, songon sora ni ubung masa bangunan marsalusan, tio denggan bition. I ma na laho paborhathon natuatua on di ulaon saur matua. Songon sian hami dongan sahuta, mandokkon, balintang ma pagabe, tumandangkon sitadoan. Arimuna do saluhutna gabe tu hata sogot, na marhula marboru, ala tangkas do hubege hami hamu masipaolooloan, songon sora ni ubung sabangunan. Songon i ma amang, taringot nangkiningan di pangalangkani ulos saput dohot sampit tua, toho do tutu songon i do amang i, goarna ma saur matua. Tung parjolo pinomparna manjalo ulos holong, sedangkan na tangis tatinggalhon ni na mabalu, ndang na mabalu. Nunga tung singkop, parjolo ma annon Raja Pakpahan, baru annon tulang Raja Sinaga, baru mangulop satongkin, digora ma annon saluhutna. Jala i do ulaon saur matua. Songon i ma saotik panuturion sian hami dongan sahuta na adong ro sian Cilangkap, i ma dongan sahuta ni hela ni na bostang di adopan on, marga Pakpahan. Mauliate ma, jala malambok pusu. Holong ni angka hulahulanta, nang songon i tulangta. Nunga tung denggan tutu nangkin on di pangaramoti ni ibana natuatua na taholongi na jumolo. Jadi on pe amang, rade ma hami mangulahon angka na hombar tusi. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu na hupasangapi hami, hulahula nami, tulang nami saluhutna. Hombar tu partingkian di ulaonta pangaramoton manang martonggo raja, nunga pala singkop be saluhutna tulang. Songon pangidoan nami na parjolo nangkin. Dung simpul on, di bagasan ma annon disimpuli raja i acara martonggo raja on, asa hupareso hami jo, ulaon hami jo masuk mompo amanami on tu jabu-jabu na sipulung hatiha i. Hupangido hami annon haroromuna raja nami. Pasahat ma hita. Annon sian hami ma. Jadi mauliate ma, mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Purba, tangkas do tingki on di ulaonta, mulai na sogot i ma na martonggo raja. Ingkon ma tutu, ingkon masuk hamu, mompo ma amangboru nami on tu jabu-jabu na so pinungka di tanganna. Jadi tatutup ma ulaonta, dos ma rohanta, ditutup ma di bagasan tangiang. Pinasahat ma tu hamu haha boru nami Raja Pakpahan. Tuhan Debata, parasi roha, mauliate di bagasan hami, o Tuhan, i ma na boi hami rap tu inganan on. Tarlumobi ma Tuhan na dijou Ho bere nami mandapothon Ho. On pe Tuhan, di na pungu hami sude Tuhan dison, i ma naung dipamasuk tu jabu-jabu nami na so tinompana. On pe Tuhan, pargogoi ma saluhutna ianakhonna, pinomparna dohot hami sude hulahulana nang tu keluarga sisolhot Tuhan. Asa hami ias rohanami paborhathon ama nami on. Songon i ma Tuhan di rencana ni saluhutna adat na niulahon na so maralo tu jolom ale Tuhan. Naeng ulaon hami, pasahat hami ma tu Ho, asa anggiat mardalan dohot denggan sian awal sahat tu akhir ale Tuhan. Songon i ma nang di on Tuhan, nunga selesai ulaon hami martonggo raja Tuhan. Nunga singkop jala denggan hami dohot keluarga ni amangboru nami, bere nami. Mauliate ma di Ho Tuhan, mian ma Ho di tongatonga nami, asa anggiat saluhutna na ulaon hami on Tuhan, boi mardalan dohot denggan Tuhan, pasupasu ma hami saluhutna ale Tuhan. On ma pangidoan nami tu Ho Tuhan, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nunga mompo be bere nami an, tong sai mompo angka na uli na denggan tu hamu saluhutna tarlumobi tu pinompar ni bere nami on. Mauliate. Dia bantu tulang na ujung, nama di Raja Panjaitan, dohot hulahula angka cair situ. Mauliate godang ma raja nami pasahat hami. Nunga singkop hamu raja nami, ditangiangkon hamu, na mompo ama nami on tu jabu-jabu na sudah kami. Mauliate ma tulang, mauliate ma tulang, asa ro na ujung, asa ro na ujung.